Progymnasma sive dialogus secundus, con simile argumentum, personae, mater, magister, puer. Mater, Narcissule, agidum, onera palliolo humeros tuos, et actutum secure me. Puer, quocon cessura es, mater? Mater, in locum per jucundum, per qua moinum et salutarem. Puer, in ortum? Mater, etiam in ortum ibimus. Puer, ah, tollam ergo mecum corbula meam ad poma et flosculos colligendos. Mater, non opus istis corbulis ad haec poma ad quad istos flores eius de quo loquor hortuli asportandos. Moete ocius. Puer, non intelligo, mater, quorsum me ducturas is. Mater, in scholam ad magistrum te educam, o fili. Ibi Latinitatis tirocinium pones, postea quam intra domesticos parietes, a paedagogo, us quad hoc temporis legre et formas literarum quoquo modo conscribere doctus es. Puer, ei, nolo in scola itare. Mater, e caves is, manam rem, debes velle quae patret ego volumus. Puer, ah, virgas pertimesco, quibus me praeceptor assiduissime et acturus est. Mater, ne timuris, mitissimus atque lenissimus homost, puerosque dociles ac morigeros amat unice, negeos digito attingit. Puer, missum me facisto anno, insequenti quod constitutum abes transige. Mater, opprimos et sequere. Puer, sequor. Mater, hem, illae sunt aides, illic est gymnasium, quo maturo pergere. Oh, at ipse ludi magister, ecum prodit foras. Cum proxime accesserimus, primum nudato capite, inflecte aliquantum genua, deinde dextram manum tuam osculatus, eidem porrige. Astabis autem solo fixos tenens oculos, et quam modestissime, placidissimeque, ad interrogata respondebis. Puer, ut iubes, mater? Ludi magister. Salve, bona femina, quistoc parvulo tuo. Mater, salve multum vir literatissime. Ludi magister. Tuaene istaec soboles. Mater, mea deos in laudes, coin acceptis refero. Ludi magister. Quid venis? In meamne fidem ac potestatem per missura filiolum tuum? Mater, ea propter huc me afro mi, domine, et te per illos quos ipse genuisti libros rogo atquo oro, instituem mihi hunc purum literarum atquo morum praeceptis, pro eo ac consueuisti diligenter. Pretium tibi larghe cumulateque per soluam, et ille qui omnibus omniam uneratur, Christus, maioribus te praemis in caelo dignabitur. Ludi magister, ita spero, quidem, tibi autem affirmo menisto puerlo informando nulla laboris partem praeter missurum. Hoc poro fidelis ac piae matris est munus, quo tu perfungeris modo, optare scilicet et curare suos erudiri libros, ne si manserint literarum imperiti at corudes, aut minus differant ad octis qua arbores infructiferae a fructiferis, equi indomiti a domitis, et a vivis mortui. Qui vocare mi parvule? Puer, Narcissus, ludi magister. A conveniunt rebus nomina saep suis. Per conscitus puer natus est tibi, et praesagum ipsi nomen indidisti. Visura es aliquando hunc virtute et sapientia florentissimum. Deum quaeso ut vitae tuae superstes sit. Mater, ille idem faciat, ut huic formae mores consimiles sint aptaeque membrorum compositioni, et coloris suavitati prae clara animi specie solim pulcritudoque respondeat. Ludi magister. Iam ne legere nosti, Narcisse? Puer, novi? Ludi magister. Et ducere litteras? Puer, ita.
ludi magister. Lege quod typis impressum cernis in hac paginula. Puer. Quet contra voluntate meam et praeter opinionem accidisset ut Mexico imperio in provinciam proficisci necessesset, in multis et varis molestis legationibusque meis haec una consolatio occurrebat, quod neque tibi amicior, ludi magister, sufficit perfecte legis. Libenterne frequentabis colas. Mater. Permettuit virgas, domine, ut pueritiae mos fert. Alio qui non invitus discit. Verum tamen in hoc metu illum esse, haud inutile est. Ludi magister. O Narcissule, habe bonum animum. Nisi furis incredibiliter turbulentus et segnis, quod minime futurum credo, nihil grave patieris, sed primum apud me amicitiae locum tenebis, disputatorum duces familiam, sedebis loco primario, et quam saepissime bravio potiere. Nec me defectura est pomorum, ficum, amygdalarum et saccharii copia, unde crebra sedulitati tuae de munuscula. Tu, matrona, cures licet, ne domi, nimium lucibus vacet inter coaevulos suos, neue mulirum ancillarum blandimentis, abstratura studise? Providias ne absita scola, nisi forsitan morbo teneatur. Progressus plurimum impedit absentia. Mater, scilicet itares est. Satis contente illum abeo, neque sinaut absit a gymnasio. Ludi magister. Emes libellos illi ad hanc scolam necessarios, et indiebus paucis in ludum mittes. Mater. Etiam? Ludi magister. Vale. Mater. Communis ille omnium magister et imperator Deus, te nostra juventutis moderatorem lectissimum, longissimo tempore vivum ac sospitem praestet.